Jadi general dah cukup. Ada masa kita nak tahu yang terperinci, jadi kita tambahkan extra word. Okay? Very good, very good. I like that kind of question. Okay, number 7. Kami belajar setiap Ahad. Okay, very good. So, perhatikan, ini ayat menunjukkan rutin. Apa yang kamu buat setiap Ahad? Kami belajar English setiap Ahad. Menunjukkan rutin. Okay, berlaku secara berkala. Okay, we learn English every day. Kenapa bukan us? Sebab us kena berada dekat belakang-belakang. Kalau dekat ayat tu tentang kami. Ayat ini tentang siapa? Tentang kami. Jadi kena guna we. Tentang saya, I. Tentang dia, he. Tentang mereka, they. Okay?